Tražite Peru i recite da njegov sin Ivan puši cigare. Broj Brodsko-posavska. Zovemo. Opala. Pa ćeš pjevat kao ja. Volit ću te Đoko, nisi Čeko i da silno. A kada te probijem, bit ćeš Balkan diva. Mada Balkan diva bit će glavna. Molim, Dobro večer. dobro večer. Jeste vi tata od Ivana? Da, Ivane. Trebam Peru. A Pero, samo. Da. Jebem ti tatu. Molim, Dobro večer. dobro večer. Gospodine, tata od Stjepana je ovdje. Od koje Stjepana? Miškulića, gledajte ovako. Vaš sin jako loše djeluje na mog sina. Koje je sina? Vaš sin, Ivan, jako loše djeluje na mog sina. Moj sin, otkad se druži sa Ivanom, on je propušio se, prokockao se. Ja ne znam više, šta još treba, da se drogira? Koji sin? Moj Stjepan. Da, odakle? Pa iz Broda. Ma koji iz Broda, gdje on puši, gdje on ide, gdje on vide se s njim? Vaš sin jako loše Koji djeluje na sin? mog sina. Ivan. Ma Ivan, odakle vaš sina, on zna, šta vam on uopće ne ide u Brod? Ma znam da ne ide. Moj sin, mi smo se doselili iz Broda u Jaruge. Da? Jel vi ne znate da vaš sin puši i on je jednostavno mog sina navukao na to i to više nije normalno. Ovo Ma više... koji, a gdje vi živite? Ko? Gdje vi živite? Halo gospodine, nešto prekida. A gdje vi živite, rekte vi meni? Molim, halo, Halo, da. nešto prekida. Aha, šta ste pitali? Gdje vi živite? Ja Da. vam u Kopanici živim. Ma šta vi pričate o Jarugama, u Korpanici i Broda, šta je vama ljudi, to je svi normalan? Čekajte malo, vi se derete na mene, moj sin se prokocko propušio, ovo nije normalno. Ma odakle vaš sina, on zna, šta vam, di vi živite, recite vi meni? Ja sam vama rekao. Kako te prezivate vi, recite vi meni? Šta vas briga kako se ja prezivam? Ja samo znam Reci mi šta kako- vaš sin radi mom sinu. Ovo nije normalno. Ovo nije ljudski. Reci mi On kako se puši preziva 3 da ja kutije na budem dan. političar. Ovo nije normalno. Vaš sin, to... Jel vi uopće znate da vaš sin puši? Da, znam. Pa vi niste normalan čovjek. De mi reci odakle si ti, čovječe? Ja Da mi je odakle da sam? ja nazovem policiju, reci odakle si, šta trebaš? Iz Jaruga sam. Ma šta iz Jaruga, živim u Korpanici, iz Jaruga sam u Brodu, gdje živiš, reci mi. Jebem ti majku. Pa puši kurac majmune jedan. Jebem li ti krvac krvavi. Ma moš jebem ti mater bezobraznu čubre, jedno sad ja za policiju dakle... Tiš sam mog ja sina. pobjeg. Tiš mog sina. A? Zovi miliciju i policiju i Svetog Petra zovi. Šta, ja imam ispise poziva, ja znam sad zapamtim tvoj poziv i naći te, ja budem siguran da ću te naći. Nađi me, Odakle ajde zove da ja nađi vidim. me. Ajde nađi me. Jaruga Štaš ti. me naći? Nemoj da ja tebe nađem. Ma šta ti iz Jaruga, znaš, majmun, ja ti uopće ne znaš ni koja si šta ti odakle zoveš. Ja ne znam, mršu pičku materni jebem ti majku. Ma jedi govna idiot, jebem ti mater u usta zvaljavu. Jebem ja tebi i šarafiće i matice koje ne podrže. Slušaj me majmune Jan. Moj sin se propušio zbog tebe i zbog tvog sina. Isprdak. Ma puši kurac, ne da s kim pričaš idiote jedan. S kim pričam? Sa pederom. Da. Ma moš idiot, jebem ti mater u Pederom usta zvaljavu. koji je slučajno dobio sina. Pa to se vidi. Ajmo ljudi, idemo dalje. Opala.